أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبحمده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله. الحمد لله والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وفرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضاه وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, kembali berjumpa dengan saya Al-Fakir Ilallah Sultan Mujahidin dalam kajian kitab Al-Adabul Mardiyah Lisaliki Tariqis Sufiyah, karangan daripada Sayyidil Imam Al-Arif Billah Muhammad bin Ahmad Al-Buzidi Al-Mustaghanimi radhiyallahu ta'ala anhu wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi wa ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'i awliya'illahi salihin fid dharain. Allahumma amin. Pada petang hari ini kita telah sampai pada muka surat 29, adab ke-27. Masih merupakan sambungan daripada adab pagi tadi yang belum habis. Adamu mutalabati syekh bil karamah. Qala al-muallif radhiyallahu ta'ala anhu wa nafa'ana Allah bi'ulumihi wa ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'i awliya'illahi salihin fid dharain. Allahumma amin. Seperti yang telah dijelaskan pagi tadi bahwa seorang murid tidak layak dan tidak dibenarkan untuk menguji atau mencabar guru. Sama ada dengan meminta atau mencari-cari karomah yang dimiliki oleh guru. Nah, ini merupakan satu di antara ujian kepada guru. Dan guru tak boleh kita cabar. Ya, gurulah yang boleh mencabar kita. Ketika mana kita datang berguru dengan seseorang lalu kemudian kita mencari-cari karomah yang akan kita jadikan sebagai pengikat hati kita, bila mana karomah itu nampak kita akan teruskan tarbiyah, tapi kalau sekiranya karomah tak nampak kita pun akan mencari guru yang lain, maka seolah-olahnya kita sedang menguji seorang guru, dan ini merupakan satu kedurhakaan. Dan seseorang yang menguji gurunya tidak akan pernah mendapat keberuntungan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sebab para aulia ini tak boleh kita cabar, tak boleh kita uji. Yang diuji adalah kita sebagai murid. Nah, seseorang murid yang datang mencari syekh tetapi ingin memastikan bahwa syekh ini mempunyai karomah dan dia mencari-carinya, maka seolah-olah dia sedang menguji dan mencabar guru tersebut. Dan itu merupakan satu di antara pelanggaran dan dosa besar dalam adab tarbiyah kerohanian.
Lalu kemudian beliau berkata, wala yablughul muridu haqiqatal mahabbati was-sidqi hatta la yatluba minasy-syaikhi ghaira ma dzakarna. Dan tidaklah seorang murid sampai kepada hakikat cinta dan kejujuran kepada guru dia, demikian juga kepada Allah Subhanahu wa taala, hinggalah dia tidak menuntut sesuatu yang telah kami sebutkan tadi. Maknanya dia tak boleh menuntut syekh dia untuk menzahirkan karomah dia, demikian juga tidak boleh melakukan apapun jua yang bertujuan untuk mencabar dan menguji guru tersebut. Wa ayyu syai'in a'zamu wa akbar wa ajallu min al-istiqamati allati ja'ana biha al-bashirun nadhir sallallahu alaihi wasallam, fama min karamatin zahiratin wa batinatin illa wa hiya nashi'atun an dzikrillahi wa raji'atun ilaihi. Dan tidak adalah sesuatu yang lebih mulia, yang lebih agung, demikian juga yang lebih luhur dibandingkan al-istiqamah yang diajarkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Dan tiadalah satu karamah yang zahir, yang nampak, demikian juga yang tersembunyi, kecuali ianya adalah terlahir atau bersumber daripada zikir kepada Allah Subhanahu wa taala dan juga kembali kepada zikir. Nah, dalam ayat ini beliau menjelaskan kepada kita bahwa kita berzikir, kita boleh berzikir kepada Allah, itu adalah dah dikira sebagai karamah dah itu. Kemuliaan, karamah maknanya kemuliaan. Ya. Jadi karamah yang agung dan luhur dalam pandangan agama itu bukanlah karamah hissi. Karamah ini kan terbahagi menjadi dua. Yang pertama adalah karamah hissiyah, yaitu karamah jasad. Ya, dan para aulia pun Allah Subhanahu wa taala bagi, tetapi karamah hissi ini senantiasa disembunyikan oleh para aulia agar tidak menjadi fitnah di kalangan orang awam. Contoh misal, karamah hissiyah itu boleh terbang misalkan, ataupun boleh memperingkas jarak yang panjang menjadi pendek. Dan kalau ada orang yang bertanya adakah dalil yang menjelaskan tentang karamah hissiyah ini, ada dalam Al-Quran. Pada penghujung surah Al-Anbiya, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Yauma natwis samaa'a katayyi sijilli lil kutub." Pada hari itu kami melipat langit seperti lipatan-lipatan kertas dalam buku. Nah, ayat ini merupakan satu di antara ayat yang menjelaskan tentang berlakunya karamah hissi di kalangan para aulia, yang mana mereka mampu dengan izin Allah Subhanahu wa taala melewati atau melalui jarak tempuh yang panjang dengan waktu yang singkat. Ya, seolah-olah bumi itu dilipat oleh Allah Subhanahu wa taala. Seperti yang berlaku ketika mana baginda sallallahu alaihi wasallam Isra dan Mi'raj. Itu merupakan satu di antara karamah hissi yang nampak, demikian juga karamah maknawi yang ada dalam peristiwa Isra dan Mi'raj. Ketika mana baginda sallallahu alaihi wasallam diperjalankan oleh Allah Subhanahu wa taala di malam hari. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Demikian juga daripada Masjidil Aqsa ke Sidratul Muntaha. Daripada Sidratul Muntaha sampai kepada satu tempat yang dipanggil ya fakana qaba qausaini au adna, gitu kan. Ini merupakan perjalanan yang istimewa, yang penuh dengan iktibar, penuh dengan ibrah, sama ada secara tersirat, demikian juga secara tersurat. Dan ianya juga merupakan petunjuk bagi kita bahwa karamah itu ada. Ya, karamah itu ada, tetapi karamah ini bukanlah merupakan tujuan. Apatah lagi setakat karamah hissiyah, ya kan? Ya, satu di antara karamah hissiyah yang Allah Subhanahu wa taala perlihatkan kepada kita, ajarkan kepada kita adalah apa yang berlaku pada Sitina Maryam radhiyallahu taala. Ketika Sitina Maryam radhiyallahu taala anha melakukan tahannus ataupun ta'tazil, mengasingkan diri untuk beribadah di satu mihrab. Disebutkan dalam Al-Quran, mihrab itu satu tempat dalam masjid yang memang dikhususkan untuk beribadah, untuk berzikir dan sholat. Nabi Zakaria datang, lalu Nabi Zakaria menjumpai makanan-makanan yang ada di sekitar Siti Maryam, yang mana makanan itu, buah-buahan itu wujud bukan pada musimnya, ya kan? Lalu kemudian Nabi Zakaria bertanya kepada Siti Maryam, qala anna laki hadha? Qalat huwa min indillah, innallaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Nabi Zakaria bertanya, ini dari mana nih makanan-makanan yang mewah, yang sedap nih, tapi bukan musim dia sekarang. Kata Siti Maryam,
qalat huwa min indillah, itu daripada Allah. Yarzuqu may yasha'u bighairi hisab. Allah bagi rezeki kepada siapapun dari arah dan dari tempat yang tak disangka-sangka, macam itu kan. Ini satu di antara karamah hissiyah yang Allah Subhanahu wa taala jelaskan kepada kita dalam Al-Qur'an. Dan karamah hissiyah ini di kalangan para aulia senantiasa disembunyikan, kecuali dengan tujuan-tujuan yang memang diharapkan di situ ada kesan kepada dakwah dan tidak menjadi fitnah di kalangan orang awam. Nah, adapun karamah yang kedua adalah karamah ma'nawiyah, yaitu karamah yang bersifat tersembunyi, setakat ada dalam jiwa seseorang. Di antaranya adalah istiqomah. Istiqomah dalam melakukan suatu amal itu adalah karamah yang tak boleh kita ingkari, yang tak boleh kita nafikan. Ya. Malah kata para ulama, istiqomah inilah merupakan karamah yang sebenar. Ya kan? Para ulama mengatakan al-istiqomatu khairun min alfi karamah. Istiqomah lebih mulia dibandingkan 1000 karamah hissiyah. Hissiyah maknanya yang zahir. Malah ada juga seorang ulama yang mengatakan al-istiqomatu hiya ainul karamah. Istiqomah itulah sebenar hakikat daripada karamah. Istiqomah dalam melakukan ibadah, istiqomah dalam bertingkah laku. Istiqomah maknanya pertengahan. Pertengahan, sabit dan teguh. Itu yang dimaksud dengan istiqomah. Tidak terombang-ambing oleh perubahan takdir. Demikian juga emosional dia mampu dikendalikan dengan baik, dikontrol. Ketika mana dia sedang sedih, dia mampu tegak. Ketika mana dia sedang gembira, dia pun mampu berada di pertengahan. Itulah karamah yang sebenar. Dan dari seluruh karamah yang ada, sama ada karamah hissiyah, demikian juga karamah ma'nawiyah, sebenar bersumber dari satu jenis ibadah, yaitu zikrullah. Ya, seseorang yang senantiasa berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, ya, pagi dan petang, ya, bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala pagi dan petang, maka mesti akan muncul dan juga terbit dalam diri dia dua jenis karamah tadi, sama ada karamah ma'nawiyah ataupun karamah hissiyah. Tapi dengan syarat zikir, senantiasa zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan pula kita zikir setakat ketika mana kita ada masalah datang jumpa dengan Allah, ya Allah, ya Allah. Tapi kita sedang happy, memang kita lupa kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka itu akan akan menghalangi, akan memperlambat perjalanan kerohanian kepada Allah. Mengapa Allah Subhanahu wa taala mencipta perubahan takdir dalam hidup kita? Tujuannya satu di antaranya adalah Allah nak pastikan, nak tengok adakah kita ini mampu istiqomah dalam melakukan suatu amal, istiqomah dalam bersikap. Jadi istiqomah itu bukan setakat dalam amal. Ada istiqomah dalam amal, ya. Ada istiqomah dalam mengendalikan emosi. Ada istiqomah dalam berzikir. Yang pertama istiqomah dalam amal, yang kedua fil ahwal. Fil ahwal ini adalah kemampuan seseorang untuk berada dalam keadaan seimbang dalam apapun jua perubahan-perubahan takdir yang berlaku di dalam diri dia maupun di luar diri dia. Ini dikira sebagai karamah juga, ya. Dan dikira sebagai istiqomah juga. Yang ketiga adalah al-istiqamatu fil aqwal. Seseorang yang istiqomah dalam ucapan dia tidak pelin-pelan. Kalau dalam bahasa Indonesia pelin-pelan maknanya bertukar-tukar. Sekarang dia cakap iya, esok tak, lusa pula pikir-pikir. Itu orang tidak istiqomah, itu tanda bahwa dalam diri dia tidak ada istiqomah. Nah, dan seseorang yang tak mempunyai istiqomah itu tanda bahwa hati dia kosong, hampa, ya, kosong daripada apa? Daripada zikir Allah Subhanahu wa taala. Seseorang yang senantiasa berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala mesti akan terbit pada diri dia karamah. Yang mana karamah ini, ya, yang paling mulia daripada seluruh karamah adalah istiqomah pada perbuatan, istiqomah pada ucapan, dan istiqomah pada ahwal. Ada 3 istiqomah. Ya, bila mana 3 istiqomah ini sabit pada diri seseorang, maka maknanya telah sempurnalah kewalian seorang hamba. Macam itu. Wa yakfi adh-dhakiru min al-karamati kaunuhu jalisan fi hadratillahi ma dama dzakira. Dan cukuplah, ya, bagi seorang yang berzikir itu menjadi karamah bagi diri dia ketika mana dia sedang duduk bersimpuh di hadapan Allah Subhanahu wa taala yang senantiasa berzikir. Dan itu merupakan istiqomah yang luar biasa.
Allahu Akbar. Kita bersimpu di hadapan Allah, mampu berlama-lama berzikir di hadapan Allah Subhanahu wa taala, maka itulah sebenarnya karomah hakiki yang Allah bagi kepada kita. Tapi terkadang-kadang gatal kaki kita kan, nak bangkit dan pergi daripada tempat zikir kita. Sebab apa? Itulah pengaruh nafsu dan bisikan-bisikan syaitan, bisikan-bisikan iblis yang ingin agar kita tidak menggapai dan meraih istiqomah itu, ya kan? Jadi yang paling besar cabaran dalam beribadah, ibadah yang paling besar cabaran dia sebenarnya adalah zikir. Oleh sebab itu dalam Al-Quran Allah Subhanahu Wa Taala menyebut bahwa zikir ini adalah ibadah yang paling mulia. Wala zikrullahi akbar, kan? Dan sesungguhnya zikir itu adalah ibadah yang paling besar. Sebab zikir ini merupakan intipati daripada seluruh ibadah. Coba kita tengok solat. Ya, ketika mana Allah Subhanahu wa taala menyebut intipati daripada salat ini, ternyata intipati dia adalah zikir. Ya kan? Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Thaha, "Wa aqimis sholata li dzikri," dan dirikanlah salat untuk mengingatku. Jadi intipati daripada salat itu adalah zikir. Nah, kalau kita ingin melakukan suatu amal, memang tetap mesti ada cobaan dan gangguan daripada luar, sama ada daripada syaitan, daripada iblis, demikian juga daripada manusia, dan juga daripada diri kita sendiri, yaitu nafsu kita. Tetapi cabaran-cabaran itu tidak sebanding apabila seseorang sedang berzikir. Seorang sedang berzikir ini mula-mula cabaran dia atau cobaan dia adalah ngantuk. Ya kan, ngantuk. Baru nak baca dia orang panggil iftitah, mananya qiraatul fawatih. Kita nak hadiahkan Fatihah kepada baginda Rasulullah SAW, demikian juga seterusnya, dah nggak datang ngantuk. Belum lagi kita zikir dah ngantuk dah. Kalau sekiranya kita mampu melawan ngantuk itu, alhamdulillah, kita mulai berzikir 10, 20, 30, semakin datang ngantuk itu. Dan juga bercampur dengan apa? Kepala pening kepala kita. Kaki kita gatal maknanya bukan gatal sebab kita nak garuk, gatal nak beranjak pergi daripada tempat zikir itu. Ada aja bisikan-bisikan itu. Mungkin handphone kita yang bunyi, atau mungkin kita rasa bahwa handphone kita sedang bunyi walaupun sebenarnya tak bunyi pun. Tapi kita rasa, agak-agaknya handphone saya bunyi itu. Gatal dah kaki-kaki kita ini nak berdiri, nak pergi daripada tempat zikir. Ataupun mungkin kita terpikir, tadi saya masak, api dah padam belum? Dah padam belum? Mula dah syaitan nafsu itu mempengaruhi kita, ya, agar kita keluar daripada tempat zikir kita. Oleh sebab itu kata para ulama, bila mana kita ingin masuk ke bilik khas kita untuk berzikir itu, maka cek dulu, dapur kena cek, handphone pun kena tutup, ya kan? Demikian juga semualah yang agaknya kira-kira boleh mengganggu kita ketika mana kita berzikir. Sebab kita nak letak diri kita di hadapan sesuatu yang paling mulia, yaitu apa dia? Hadratullah, di hadapan Allah Subhanahu wa taala sambil berzikir. Ya, seperti mana yang disebutkan di sini, Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam hadis qudsi, "Ana jalisu man zakarani." Saya adalah teman duduk seorang yang senantiasa mengingatiku. Maknanya Allah Subhanahu wa taala membersamai orang-orang yang senantiasa berzikir kepada Allah. Sama ada berzikir ini dalam keadaan duduk, berdiri, berjalan ataupun berbaring. Jadi zikir ini merupakan ibadah mutlak yang tidak terhad oleh tempat dan masa. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina 'adzabannar." Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menyebutkan bahwa ulul albab, ya kan, seorang yang berakal, yang cerdik pandai adalah seorang yang senantiasa menjaga zikir. Sama ada dalam keadaan qiyaman berdiri, wa qu'udan duduk, demikian juga wa 'ala junubihim dalam keadaan berbaring. Nah, tiga keadaan ini merupakan simbol kepada seluruh keadaan yang kita alami dalam kehidupan kita sehari-hari. Ya kan? Mesti satu di antara keadaan itu yang akan kita sedang mengalaminya pada setiap masa. Sama ada kita sedang jalan, kalau kita tak jalan mungkin sedang duduk, kalau tak duduk mungkin sedang berbaring. Adapun mungkin terkadang-kadang kita jongkok, itu terkadang-kadang ya, tak dikira sebagai suatu kebiasaan lah kan. Tetapi dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menyebut tiga kebiasaan utama manusia yang merupakan simpulan daripada seluruh aktiviti manusia dalam hidup sehari-hari. Nah, orang yang istiqomah dalam berzikir, maknanya dia telah menghimpun diri dia atau memasukkan diri dia dalam golongan ulul albab. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin li ulil albab.
ulil albab. Ya, orang yang betul-betul cerdik pandai. Bukan dari sudut akal tetapi daripada kecerdasan atau kepandaian spiritual. Ya. Kerohanian. Di sini Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ana jalisu man dzakarani." Saya senantiasa membersamai, duduk bersama orang-orang yang senantiasa berzikir kepadaku. Dan ini merupakan ma'iyatul khassah kata para ulama. Jadi ma'iyah, kebersamaan Allah kepada makhluk itu ada dua jenis. Yang pertama dipanggil al-ma'iyatul ammah, kebersamaan secara umum. Yang mana kebersamaan secara umum ini Allah lakukan kepada seluruh makhluk. Allah Subhanahu wa taala senantiasa membersamai seluruh makhluk, membersamai dengan perlindungan, dengan penjagaan bagi rizki, demikian juga dengan pengetahuan Allah Subhanahu wa taala yang meliputi segala sesuatu. Yang kedua pula al-ma'iyatul khassah, kebersamaan Allah Subhanahu wa taala secara khas. Yang dimaksud di sini adalah kasih sayang, cinta, demikian juga belayan, kelembutan. Dan ini setakat dibagi oleh Allah Subhanahu wa taala kepada orang-orang yang senantiasa istiqomah dalam berzikir. Sama ada berzikir dengan lisan ataupun berzikir dengan hati dia ataupun berzikir dengan tubuh badan dia. Seperti mana yang pernah saya sebutkan bahwa peringkat zikir ini ada 3. Yang pertama adalah zikrul lisan, zikir lisan. Yang kedua adalah zikrul qalb, zikir hati. Manakala yang ketiga adalah zikrul ghaibah, zikir ya ghaibah. Mungkin masih ingatlah para jamaah semua itu kan. Dan semua jenis zikir ini mempunyai dalil, ada dalil daripada Al-Quran dan hadis. Contoh misalnya zikrul lisan. Baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, kama qala sallallahu alaihi wasallam, la yazalu lisanuka rataban bi dzikrillah. Senantiasalah lisan kamu berzikir, basah dengan zikir Allah. Ini zikir lisan, dipanggil zikir lisan bagi orang awam, bagi para pemula. Tapi siapapun kena melalui makam awam ini dulu dalam berzikir, ya, berzikir dengan lisan. Yang kedua adalah zikrul qalb, ya, berzikir dengan hati. Ketika mana lisan seseorang telah terbiasa berzikir Allah, Allah ataupun la ilaha illallah, maka zikir itu akan intiba. Intiba maknanya akan intiba itu? Intiba itu akan apa bahasa Indonesia nih? Bahasa Melayu. Intiba maknanya berkesan. Intiba itu macam fotostek, ya. Akan apa intiba itu? Intiba maknanya intiba itu artinya membekas kalau dalam bahasa Indonesia. Gambaran zikir itu akan membekas, berkesan dalam hati, tergambar dalam hati. Macam itulah, tergambar dalam hati. Ya, yang pada mulanya setakat lisan saja, tetapi bila mana seorang itu berzikir dengan istiqomah dengan lisan dia, maka akan tergambarlah zikir Allah ataupun la ilaha illallah dalam hati dia. Dan hati itu akan senantiasa berzikir kepada Allah, sama ada kita sengaja ataupun tak sengaja, dia otomatis Allah, Allah. Dan dalil dia adalah Allah Subhanahu wa taala berfirman, ala bi dzikrillahi tatma'innul qulub. Ketahuilah bahwa dengan zikir hati akan menjadi tenang. Yang dimaksud dengan zikir di sini adalah zikir hati. Itu yang kedua. Adapun yang ketiga adalah zikrul ghaibah atau zikrul hudur, yang mana seseorang ketika mana dia sedang berzikir kepada Allah akan menjadi sirna dan lenyaplah rasa kewujudan dia. Ini dipanggil zikrul ghaibah. Ada tak dalil dia? Ada dalam Al-Quran, dalam suratul Kahfi. Allah Subhanahu wa taala berfirman, Allahu Akbar. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam suratul Kahfi, ya, sesiapa orang yang telah melupakan dirinya, ya, wazkur rabbaka idza nasit, ya, ingatilah Tuhanmu ketika mana kamu lupa. Dan dimaksud di sini adalah zikir yang menyebabkan seseorang lupa terhadap dirinya sendiri dan lupa kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Yang dimaksud diistilahkan dengan zikrul ghaibah. Yang menyebabkan seorang itu macam orang gila, tak ingat apapun juga, hatta kepada diri dia tak ingat dah. Sebab apa? Dia sedang fana, ya. Dia sedang tenggelam, ya, dalam memandang kewujudan Allah Subhanahu wa taala, sehingga tak nampak dah diri dia. Dan untuk boleh sampai kepada zikrul ghaibah ini, seorang kena ada pembimbing, ada mursyid,
yang kamil mukammil, demikian juga wasil muwassil, jami'un li anwa'i as-suluk wal jazbah, seperti mana yang disebutkan pagi tadi. Itu yang pertama. Yang kedua, wa ana ma'ahu hina yadhkuruni, dan saya senantiasa bersama dia, kata Allah Subhanahu wa taala, dimanapun, kapanpun dia mengingati aku, sama ada berzikir kepada Allah dengan lisan ataupun dengan hati ataupun dalam keadaan ghaibah seperti yang disebutkan tadi. Ila akhiril hadis, sampai kepada penghujung hadis tersebut. Ini merupakan hadis qudsi. Wa man lam yash'ur bihadza, sesiapa orang yang belum lagi merasai dan mengecapi maqam ini, takfihi mahabbatus syekh, maka cukup memadailah baginya dengan mencintai guru, mencintai syekh. Al mar'u ma'man ahab, karena suatu hadis baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, seorang akan senantiasa bersama orang yang dicintainya. Kita tak mampu sampai kepada maqam tadi itu kan, senantiasa berzikir kepada Allah, senantiasa istiqomah dalam ketaatan kepada Allah. Kita tak mampu lagi, tapi kita sedang berusaha. Nah, agar kita tetap tergolong sebagai orang-orang yang istiqomah dalam melakukan ibadah, demikian juga berada dalam himpunan atau perhimpunan orang-orang yang senantiasa berzikir, tapi kita tak mampu lagi untuk boleh sampai ke maqam itu, maka cara terbaik untuk menghimpunkan diri, menggabungkan diri dalam kelompok mereka adalah dengan mencintai seseorang yang telah menjadi bahagian daripada kelompok itu. Siapakah dia? Guru kita. Cintailah guru kita dengan sepenuh hati, maka insya Allah kita pun akan dihimpun bersama mereka dalam hadratullah. Wa man lam yaftah wa man lam yaqna bi suhbatil akhyari wa mujalasatihi fa huwa ghairu syakirin li ni'amillahi ta'ala alaihi. Dan siapa orang yang tidak merasa cukup, tidak qanaah dengan bersuhbah bersama orang-orang pilihan, yaitu para aulia, dia tak merasa bersyukur misalkan. Demikian juga membersamai, duduk bersama mereka, fa huwa ghairu syakirin li ni'amillahi ta'ala, itu bermakna dia tidak bersyukur kepada nikmat Allah yang telah diberikan kepadanya. Nikmat yang terindah, nikmat yang teragung, yang paling luhur di akhir zaman ini adalah nikmat diperjumpakan dengan seorang mursyid. Ya, diperjumpakan dengan seorang mursyid. Kita sangat perlu kepada mursyid. Ya. Dan itu sebagai tanda bahwa seorang itu dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi orang-orang yang dekat kepadanya. Namun seseorang yang tidak diperjumpakan dengan mursyid, itu tanda bahwa Allah Subhanahu wa taala tidak ingin menjadikan hamba tersebut sebagai orang yang istimewa dan mulia di sisinya. Dalam suratul Kahfi Allah Subhanahu wa taala juga berfirman, "Wa may yudlil falan tajida lahu waliyyan mursyida." Siapa orang yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menjadi seorang yang tidak sampai kepada tujuan, yudlil maknanya dolal, sesat. Yang dimaksud sesat dalam ayat ini bukan sesat melanggar syariat, tetapi yang dimaksud adalah tidak sampai kepada tujuan hidup, yaitu bermakrifah kepada Allah Subhanahu wa taala. Satu di antara tandanya, tanda dia adalah wa may yudlil falan tajida lahu waliyyan mursyida. Ya, tidak diperjumpakan dengan guru mursyid. Ya. Seseorang yang tidak diperjumpakan dengan guru mursyid tidak akan pernah mampu untuk boleh sampai kepada matlamat dan tujuan sebenar daripada hidup kita, yaitu bermakrifah kepadanya. Mungkin ada orang yang bertanya, betul gak Ustaz tujuan kita hidup ini bermakrifah kepada Allah? Betul lah. Ya. Dalam hadis Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam hadis qudsi kan, kuntu kanzan makhfiya fa uhibbu an u'raf fa khalaqtul khalqa likay u'raf. Saya pada mulanya adalah sesuatu yang tersembunyi, tak ada seorang pun yang mengenali aku, kata Allah Subhanahu wa taala. Lalu kemudian aku mencipta makhluk. Apa tujuan aku mencipta makhluk? Tujuannya, kata Allah Subhanahu wa taala, adalah agar mereka mengenaliku. Jadi matlamat sebenar daripada penciptaan kita di dunia ini adalah untuk mengenali Allah. Ya, ibadah itu adalah wasilah, perantara. Dalam Al-Qur'an dalam surat Az-Zariyat ayat 56 Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidaklah aku mencipta jin dan manusia kecuali hanya untuk menyembahku. Tapi dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menyebut ibadah, menyembahkan. Ya, tetapi yang dimaksud di sini bukan ibadah zahir. Yang dimaksud dalam ayat ini, ibadah itu adalah bermakrifah kepada Allah. Ya, sesuai dengan penafsiran Sayyidina Ibnu Abbas radhiyallahu taala an ketika mana menafsirkan ayat tadi, beliau mengatakan wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ay illa liya'rifun. Itulah matlamat dan tujuan kita hidup.
Seluruh rangkaian peristiwa yang ada dalam hidup kita ini, episode per episode itu kan, itu adalah bumbu-bumbu kehidupan. Ya, di sini orang panggil perencah, bumbu-bumbu kehidupan untuk menguji kita, adakah kita mampu untuk sampai kepada tujuan kita, yaitu bermakrifat kepada Allah, ataukah tidak. Jadi semuanya adalah ujian, demikian juga cabaran, ya, agar kita boleh sampai kepada tujuan yang sebenar. Wa adamut tafakkuri mujibul li salbin ni'am, dan seseorang yang tidak berfikir tentang suatu nikmat dan kemudian tidak mensyukurinya, itu tanda maknanya seolah-olah dia ingin agar nikmat itu hilang, ya kan? Kama anna syukraha mujibul li naili ma huwa a'zam min dzalik. Seperti mana mensyukuri nikmat itu adalah sesuatu yang mesti akan menyebabkan seorang memperoleh sesuatu yang lebih indah dan lebih baik dibandingkan itu. Allah bagi kita rezeki, misal apa? Kasut atau selipar. Selipar itu senantiasa kita guna untuk ke masjid, ke surau, ke majelis taklim, untuk beribadah kepada Allah dengan niat taqarrub ila Allah, menunaikan perintah Allah Subhanahu wa taala. Walaupun pada mulanya mungkin selipar kita selipar yang murah, tapi disebabkan karena kita guna dengan betul, kita syukuri nikmat itu, maka Allah Subhanahu wa taala akan tukar, akan gantikan atau akan tambah dengan sesuatu yang lebih indah, yang lebih baik. Ya, itu merupakan sunnatullah, ketetapan Allah Subhanahu wa taala yang tidak akan pernah boleh tertukar. Ya, Allah Subhanahu wa taala berfirman, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Jadi menuntut atau memohon nikmat, tambahan nikmat kepada Allah dengan cara bersyukur itu jauh lebih mulia dibandingkan meminta kepada Allah dengan cara meminta dengan lafaz, tapi kita tidak bersyukur. Ya kan? Kebanyakan di antara kita meminta dengan lafaz Allah, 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 tapi kesyukuran kita tidak tunaikan. Ya. Manakala kesyukuran kita tidak tunaikan dan kita menuntut tambahan nikmat daripada Allah, itu bermakna bahwa kita sedang meminta azab kepada Allah, sebab suatu nikmat yang tidak disyukuri akan menjadi azab. Wala in kafartum inna adzabi lasyadid. Bila mana kalian kufur, tidak mensyukuri nikmat, maka ketahuilah bahwa nikmat itu akan bertukar menjadi azab ke atas dirimu. Para aulia, ada orang malu dah meminta sesuatu kepada Allah, sebab dah banyak sangat Allah bagi kepada mereka. Kita yang tak punya malu, taulah diri kita tak punya malu, ya, asyik meminta aja tapi tidak bersyukur. Wa yakfil muridu minasy-syaikhi an kana dhallan 'anit tariqi fa arsyadahu ilaiha wa kana la yatta'dhu bi mau'izatin fa wa'adhahu fatta'adh. Dan menjadi memadailah, ya, seorang murid daripada syekhnya, ya, maka cukup bagi seorang murid daripada syekhnya menyelamatkan dia yang pada mulanya sesat daripada jalan kebenaran, kemudian syekh itu menunjukkan kepadanya akan jalan kebenaran tersebut. Itu satu di antara jasa terbaik daripada guru. Ya, mula-mula kita tersesat jalan kan. Nak bertaubat pun boleh kita bertaubat, tapi taubat kita ini tak sempurna. Taubat yang tidak dibimbing oleh seorang mursyid tidak akan pernah sempurna. Taubat itu kena dibimbing oleh seorang mursyid. Kalau kita bertaubat tanpa bimbingan seorang mursyid, takut-takut ketika mana kita bertaubat akan berlaku satu di antara dua perkara. Yang pertama adalah keputusasaan, sebab kita teringat atas dosa-dosa yang telah kita lakukan lalu kita bertaubat. Kita terlalu takut dengan siksa Allah, terbebani dan terbayang-bayang oleh dosa tersebut. Hinggalah terkadang ada orang yang putus asa, bunuh diri kan, berbahaya juga. Itu kemungkinan pertama yang akan berlaku pada diri seseorang yang bertobat tanpa bimbingan seorang mursyid. Dia tidak akan pernah mampu untuk sampai kepada peringkat taubatan nasuha. Adapun yang kedua, mungkin dia tidak akan putus asa, tetapi selalunya dia akan merasa bangga dengan taubat yang telah dilakukannya. Lalu kemudian dia merasa bahwa dia telah menjadi orang suci, menjadi orang yang hidup tanpa dosa. Dan bila mana dia memandang kepada orang-orang yang melakukan dosa, dia dengan mudah untuk menilai dan memberikan label bahwa itu adalah pendosa masuk neraka.
Ya, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa." Janganlah kamu merasa dirimu lah yang paling suci sebab kamu banyak ibadah, banyak ilmu, demikian juga telah pun bertobat. Karena sungguhnya Allah Subhanahu wa taala lah yang mengetahui siapa di antara kalian yang tergolong sebagai orang-orang yang bertakwa dengan sebenar-benar takwa. Pada mulanya seorang murid ini sesat. Sesat maknanya tidak berada pada jalan yang benar. Sesat di sini bukan yang dimaksud bukan bercanggah dengan syariat, tetapi sesat ini maknanya berada di luar jalur, di luar jalan kebenaran para aulia, bukan berada dalam jalan para aulia. Fa arsyadahu ilaiha, kemudian syekh inilah yang menunjukin, "Mai sini, ini jalan para aulia, para anbiya, ini sini, lalu sinilah." Macam itu. Wa kana la yatta'idhu bimau'izatin fa wa'adhahu fatta'adha. Dan pada mulanya ia adalah seorang yang tak mampu memahami dan mengambil pelajaran daripada nasihat orang lain. Dia dengar nasihat itu macam orang yang sedang sakau, ya, tak boleh masuk dalam hati dia. Masuk sini, keluar gak sini, atau terkadang-kadang tak masuk langsung. Pada mulanya macam itu. Sebab apa? Hati dia masih terkunci. Maka datanglah seorang syekh, membuka hati dia, membersihkan, mengajak dia untuk bertobat sehingga hati itu terbuka. Kemudian menjadi mudahlah nasihat itu masuk dalam hati dia. Bahkan nasihat yang boleh dia terima bukan setakat daripada lisan manusia, malah daripada apapun yang dia saksikan, yang dia dengarkan, ya, bunyi-bunyian jangkrik di tengah malam, ya, lambaian apa daun pokok pun boleh bagi nasihat kepada dia setelah hati itu bersih, ya. Dan itulah yang berlaku di kalangan para aulia. Faq'ud ya akhi an-niyatas salihah. Oleh sebab itu simpullah dalam hatimu niat yang saleh, yang jujur, yang benar. Kita diperintahkan untuk menyimpul, mengikat niat yang saleh itu dalam hati kita. Apa maksud daripada niat saleh? Niat yang benar, niat yang baik. Niat saleh adalah melakukan segala sesuatu apapun karena Allah, bukan dengan tujuan-tujuan yang lain. Bukan sebab tujuan nak menjadi orang kaya, menjadi orang pandai, diberi pahala dan syurga, bukan. Tujuannya adalah lillahi ta'ala semata-mata. Yang kedua adalah wadhannal hasan, ya, sangkaan yang baik. Kita kena ikat dalam hati kita. Jadi ibarat hati yang sedang pecah retak gitu kan. Hati yang sedang retak. Simpulan pertama hati retak ini agar boleh kembali utuh, boleh kembali kembali terbentuk macam hati itu. Yang pertama kita kena simpul dengan apa? Ikatan, ya, an-niyatus salihah. Niat yang betul, melakukan ibadah karena Allah semata-mata. Yang kedua adalah, ya, adh-dhannul hasan, ya, sangkaan yang baik kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu merupakan simpulan yang kedua yang kita jadikan sebagai pengikat daripada hati kita agar tidak tergoncang, tidak terombang-ambing oleh perubahan takdir yang berlaku dalam hidup kita, dan juga agar serpihan-serpihan hati kita yang sedang retak itu tidak dia bersebaran kemana-mana, sehingga dia tetap kembali utuh dan kembali menyatu seperti itu. Waqrub ila syekhi tahtadi wa tursyad, dan senantiasalah mendekat kepada syekh. Mendekat kepada syekh ini dengan dua cara. Cara yang pertama adalah qurbul jasad, mendekat dengan jasad. Hadir di majelis syekh, ya kan, majelis zikir, majelis ilmu dan lain sebagainya. Tapi kalau sekiranya guru kita jauh, macam mana kita nak hadir, jasad kita nak hadir bersama syekh kan? Maka kita guna cara yang kedua, ya, yaitu qurbur ruh, dekat di hati, dekat dari sudut ruh. Dengan cara apa? Senantiasa merasa berada dan senantiasa merasa kita bersama syekh dalam hati kita, ya kan? Senantiasa ingat kepada syekh, ingat nasihat-nasihat syekh, ya, merindui syekh, mencintai, mendoakan syekh. Itulah satu di antara cara untuk merapatkan hubungan rohani kita kepada syekh. Allahu Akbar. Tahtadi wa tursyad, mesti kamu akan mendapatkan petunjuk dan juga hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala. Seseorang yang mampu menjaga hubungan erat dengan syekh dia, sama ada melalui jasa demikian juga ruh, maka dia akan senantiasa diberi petunjuk, senantiasa diberi ketentraman dan ketenangan jiwa oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa tanalu ma tasya, dan kamu akan memperoleh apapun yang kamu inginkan, ya.
Wa ma ta'attala al-fathu 'ala katsir minan nasi illa liqillati niyatihim, dan tidaklah menjadi tertangguh terbukanya mata hati seorang murid, ya, kebanyakan daripada manusia disebabkan karena kekuatan niatnya tidak teguh. Niat dia bertukar-tukar. Ya, terkadang-kadang lillahi ta'ala bertukar pula. Sebab pahala, sebab surga, sebab pujian, sebab sanjungan, sebab macam-macam. Nah, jangan buat niat kita terombang-ambing oleh keinginan dan kepentingan-kepentingan nafsu kita. Kita kena teguhkan niat itu lillahi ta'ala. Dan memperjuangkan serta menjaga niat ini merupakan satu di antara ibadah yang cukup mulia. Terkadang hati kita berubah kan, A, B, C, D, tukar. Kita beribadah juga macam itu. Terkadang lillahi ta'ala, esok tuh berpikir, kalau setakat lillahi ta'ala tak cukup kok, kena niatlah yang lain juga, ya, agar pahala semakin banyak, ya, masuk surga bighairi hisab, rezeki semakin melimpah. Mananya hati kita dah berubah, ya, bertukar, dan kualiti dia semakin menurun. Sebab apa? Yang pada mulanya kita melakukan suatu ibadah karena Allah sahaja, bertukar pula disebabkan karena tujuan-tujuan yang lain, ya kan? Dan itu merupakan goncangan hebat yang bila mana kita biarkan, kita cuai, tak ambil berat kepada perubahan-perubahan itu, dia akan menggelincirkan kita kepada suatu keadaan di mana niat kita itu akan semakin berganda-ganda. Mula-mula Allah, lepas itu nampak pahala dan surga, lepas itu nampak rezeki, semua. Dan pada akhirnya kita tinggalkan Allah dan kita memeluk makhluk. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Dan itu merupakan tipuan yang cukup halus daripada nafsu untuk menggelincirkan hati kita daripada Allah Subhanahu wa taala. Waliyadzubillah. Wa su'i dhannihim fi auliyaillah, dan juga disebabkan karena berburuk sangka kepada para aulia. Seseorang yang berburuk sangka kepada para aulia, sehebat apapun ibadah dia, selama apapun dia belajar tasawuf, tidak akan pernah dibuka hatinya oleh Allah Subhanahu wa taala. Siapa para aulia? Dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala telah jelaskan tanda-tanda para aulia, kan? Dalam surah Yunus juzuk yang ke-11, ala inna auliya Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun alladzina amanu wa kanu yattaqun lahumul busyra fil hayatid dunya. Ketahuilah bahwa wali-wali Allah Subhanahu wa taala adalah mereka yang pertama, la khaufun alaihim, mereka yang tak pernah takut kecuali kepada Allah. Tak pernah takut miskin, tak pernah takut gagal dalam suatu misi, dalam suatu cita-cita dan lain sebagainya. Walahum yahzanun, dan juga tak pernah merasa sedih. Ada orang yang suka kepada dia, alhamdulillah, hati dia tidak bertukar. Ada orang yang benci kepada dia, dia tidak merasa sedih, ya kan? Demikian juga mula-mula dia ramai kawan, tapi setelah dia berhijrah, mulalah kawan dia itu merasa elegik, jauh. Dia tidak pernah merasa sedih. Itu tanda bahwa seorang itu mempunyai karakter para aulia. Alladzina amanu, dan tanda yang paling utama, ya, orang yang beriman, alladzina amanu wa kanu yattaqun, ada nilai iman dan takwa dalam diri dia. Itulah tanda-tanda para aulia. Tidak pernah terombang-ambing oleh keadaan. Yang terombang-ambing sekejap sedar, sekejap tak sedar, sekejap berzikir, sekejap tak berzikir. Sekarang ini menangis-nangis memohon ampun kepada Allah, ya, nanti buat pula, lalai pula, ya kan, lalai daripada mananya, terombang-ambing oleh keadaan. Memanglah ada proses untuk menuju kepada sana, memang ada proses, kita tidak mengingkari dan kita tidak menafikan proses itu. Tetapi takkanlah kita berkekalan dalam satu keadaan, ya kan, maknanya itu yang kita buat tiap hari sampai umur kita bertambah-tambah. Kita kena paksa diri kita untuk keluar daripada zon itu kepada yang lebih baik. Dan itulah maksud daripada hijrah yang sebenar, kan? Ya, hijrah itu kan mempunyai makna dan pengertian sama ada secara maknawi maupun secara hissi. Ya. Nas'alullah al-lutfa bimannih. Ya. Kami memohon dan kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar senantiasa diberi kelembutan, ya, dari kemurahan Allah Subhanahu wa taala. Inilah yang selalu diminta oleh para aulia, al-lutfa, maknanya kelembutan. Kelembutan apa? Kelembutan kesan takdir. Sebab tanpa adanya kelembutan kesan takdir dalam hidup kita, maka hidup kita akan terseksa.
Sekecil apapun takdir yang menimpa diri kita, kalau tak ada kelembutan Allah Subhanahu wa taala dalam takdir itu, kita akan hancur, berkeping-keping. Oleh sebab itu, mintalah senantiasa lutuf Allah, kelemah lembutan Allah Subhanahu wa taala. Oke, kita masuk pada adab yang ke-28. Adamu syuru'i fi ayyi halatin fi ayyi halin illa bi idzni syekh. Tidak melakukan suatu perkara apapun juga kecuali setelah mendapatkan kebenaran daripada syekh. Ini satu di antara adab yang kita kena jaga. Wa min adabil muridi alla yashra'an fi halin min al-ahwali illa bi idzni syekh. Satu di antara adab seorang murid yang jujur mencintai guru dia adalah tidak melakukan sesuatu apapun kecuali setelah mendapatkan kebenaran daripada syekh, mendapatkan izin. Kebenaran daripada seorang syekh kepada murid ini terbahagi menjadi beberapa jenis. Sama ada izin dalam bentuk talafuz, dalam bentuk lafaz. Syekh terus cakap, buat, atau saya izinkan. Nah, itu ya al-idnu bil lafaz. Ya, bil lafaz. Dan izin dengan lafaz ini untuk orang-orang awam, orang-orang para pemula yang tak seberapa paham tentang bahasa isyarat. Kalau orang yang telah dewasa, dia tak guna syekh itu tidak akan lafaz, dia tidak akan bagi izin dengan lafaz, dia akan menggunakan isyarat. Nah, ini yang ramai orang yang tak paham. Sehingga terkadang-kadang apa yang disampaikan oleh syekh itu sepakat difahami secara zahir. Ya, dia tak paham bahwa dia izin daripada syekh itu mencakup beberapa jenis. Yang pertama adalah al-idnu bil lafaz. Izin dengan lafaz. Syekh cakap buat. Ya, atau syekh cakap saya izinkan, ma'zun. Ya. Antum ma'zunun. Ya, ma'zunun, kamu itu ya dapat keizinan macam itu. Itu untuk orang awam, untuk apa dia murid-murid para pemula lah macam itu. Yang kedua adalah bil isyarah, dengan isyarat. Ya, syekh tak cakap buat, tapi syekh bagi, dalam bahasa Indonesia, bagi signal bahwa syekh itu sebenarnya setuju dengan apa yang kita buat. Nah, tapi kita tak paham isyarat syekh. Terkadang-kadang kita tak paham isyarat syekh. Mengapa kita tak paham isyarat syekh? Karena hubungan hati kita dengan syekh lemah, sehingga kita setakat mampu memahami izin itu melalui ibarat, melalui ungkapan kata. Adapun orang yang faham tentang isyarat, mereka adalah orang-orang yang mempunyai hubungan khas dengan syekh. Seperti mana pepatah Arab mengatakan, innamal labibu bil isyarati yafhamu. Seorang yang cerdik pandai untuk memahami suatu kalam, suatu ungkapan itu, memahami suatu itu bukan tak cukup apa? Cukup dengan isyarat, tak perlu kepada ibarat. Sebab ibarat itu untuk orang awam. Isyarat untuk pertengahan. Untuk pertengahan, golongan yang kedua. Ya. Adapun yang ketiga, untuk golongan khas, khawasul khawas. Ya, golongan seseorang yang hati dia telah sebati dengan hati syekh. Hati dia, keinginan dan kewujudan dia telah lebur menjadi satu dengan kewujudan syekh. Maknanya betul-betul telah sempurna cinta dia kepada syekh. Sehingga untuk memahami suatu izin, dia tak perlu kepada isyarat dan juga tak perlu kepada ibarat. Tapi memang izin itu ya mengalir dalam jiwa dia. Dia terus boleh faham. Macam itu. Tapi kita orang awam, kita tunggu syekh cakap dulu. Memang betul lah, itu sebab kita orang awam kan, sesuai dengan makam kita, kita tunggu syekh cakap. Kalau syekh tak cakap, kita tak buat. Ya, sebab kita orang awam. Ya, itu orang awam. Kalau golongan yang kedua, syekh tidak akan bagi izin melalui cakap, tapi dia akan menggunakan isyarat. Karena bila mana syekh bagi izin kepada seorang murid yang telah berada pada peringkat yang kedua dengan ibarat atau dengan lafaz, seolah-olahnya syekh tidak menunaikan adab kepada murid itu. Sebab sesuatu yang patut bagi seorang murid yang telah berada pada level 2 adalah menerima izin melalui isyarat, bukan melalui ibarat. Kalau ibarat itu untuk murid-murid pemula kan macam itu. Jadi syekh mesti akan bagi izin itu melalui isyarat kepada murid-murid atau ya pengikut dia yang berada pada level yang kedua.
Adapun seseorang yang telah matang, sempurna ma'rifah dia di dalam bimbingan seorang syekh, ya, dia tidak perlu kepada lafaz dan tidak perlu kepada isyarat. Sebab apa? Izin itu telah mengalir dalam jiwa dia, disebabkan karena hubungan cinta yang begitu kuat antara guru dengan syekh dia. Dan itu mungkin tak logik lah, tak logik ya bagi kita yang memang belum merasai. Tapi seorang yang telah merasai, memang itu kenyataan, itu adalah suatu kenyataan. Saya bagi contoh macam ini. Mungkin ada di antara jamaah kita bertanya-tanya, betul kayak Ustaz? Boleh macam itu? Boleh, betul. Coba saya bagi satu ilustrasi atau satu gambaran. Suami istri yang saling mencintai, ya 100%. Betul-betul saling mencintai. Istri dia mencintai suami dia 100%. Suami dia pula mencintai istri dia 100%, sehingga cinta itu menjadi sebati. Ya. Orang yang saling mencintai ini, untuk memahami apa yang diinginkan oleh kekasih dia tak perlu kepada cakap, dia tak perlu kepada isyarat. Sebab apa? Apa yang diinginkan oleh kekasih dia mengalir dalam diri dia. Sebab keinginan itu telah menjadi satu. Keinginan itu telah menjadi satu. Keinginan suami dia dan istri dia telah menjadi satu, telah sebati. Ittihad istilah dia. Itu tanda bahwa seorang telah sampai kepada kesempurnaan cinta. Demikian juga hubungan seorang syekh dengan murid dia. Untuk faham tentang izin daripada syekh, dia tak perlu kepada lafaz dan tak perlu kepada isyarat. Sebab apa? Ya. Apapun yang ada dalam hati syekh dia itu mengalir dalam diri dia. Dia boleh faham tanpa melalui isyarat dan ibarat. Tapi perkara ini tak logik bagi kita orang awam. Adapun di kalangan para aulia, memang perkara itu biasa. Biasa aja. Ya kan? Ya. Oleh sebab itu jangan kita mengukur orang lain dengan ukuran kita. Ya kan? Jangan kita cakap, kenapa ini buat macam ni, syekh kalau bla bla. Masing-masing orang punya makam. Masing-masing orang punya makam. Kita tak boleh nak memaksa orang lain mengikut makam kita. Kita pun juga, orang itu pun tak boleh memaksa kita mengikut makam dia. Macam mana? Itu yang perlu kita paham. Ya, kita tak boleh memaksa orang lain mengikut paham kita. Demikian juga kita tak boleh dipaksa oleh orang lain untuk mengikut paham dia. Ya, kan? Masing-masing kita mempunyai kepahaman, masing-masing mempunyai makam, mengikut tautan atau mengikut ikatan batin kita, cinta kita kepada syekh. Ya, bagi orang yang betul-betul cinta kepada syekh, dia faham tentang apa yang diinginkan oleh syekh tanpa perlu menunggu syekh cakap. Ya, macam itu. Ada tak contoh di zaman Rasulullah SAW? Oh banyak. Contohnya adalah Sayyidina Ibnu Abbas radhiyallahu taala. Sayyidina Anas bin Malik. Sayyidina Anas bin Malik ini dibawa oleh ibu beliau ketika berumur 10 tahun datang jumpa dengan syekh. Kata ibu daripada Sayyidina Anas, "Hadza huwaidimukum ya Rasulullah." Ini adalah pembantu kecilmu wahai Rasulullah. Diserahkan kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Anas kecil nih, Sayyidina Anas yang budak lagi pada masa itu 10 tahun, memang cinta mati kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Sehinggalah Sayyidina Anas ini boleh faham apa yang dikehendaki dan diinginkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam sebelum baginda sallallahu alaihi wasallam bagi isyarat dan bagi perintah. Luar biasa Sayyidina Anas bin Malik ini. Satu di antara sahabat kecil yang pada masa itu yang betul-betul mencintai baginda sallallahu alaihi wasallam sepenuh hati. Sehingga dengan cinta sepenuh hati itu dia faham apa yang diinginkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam, sehingga beliau persiapkan apa yang diinginkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam itu sebelum baginda sallallahu alaihi wasallam perlu kepada benda itu. Nah, ini satu di antara dalil betapa hubungan yang kuat dan kukuh antara seorang murid dan guru itu boleh menjadi asbab seorang murid ini faham apa yang dikehendaki oleh guru dia. Ya kan? Hubungan cinta itulah yang memahamkan kita tentang perkara-perkara yang halus. Adapun orang yang tak ada cinta, terkadang-kadang dengan lafaz pun kita tak faham. Ya kan? Apatah lagi dengan isyarat. Jadi kita tak boleh mengukur seseorang, menilai seseorang mengikut ukuran kita. Seperti mana kita tak boleh beli baju mengikut ukuran tubuh badan orang lain, kita kena guna ukuran kita sendiri lah kan. Macam saya kurus, saya kena guna ukuran saya lah nak beli baju tu. Takkanlah saya guna ukuran orang lain yang mungkin lebih besar dibandingkan saya, ya kan.
Nah, itulah beberapa adab yang perlu kita paham, dan ini merupakan satu di antara adab yang diajarkan dalam tasawuf. Macam itu. Wa min adabil muridi alla yashra'a fi hali min al-ahwali illa bi idzni syaikhihi wa kullu syai'in fa'alahu min ghairi idnin fala yajidu lahu sirran wala barakah. Dan segala sesuatu yang dilakukannya tanpa kebenaran daripada guru dia, maka tidak wujud keberkatan dan sir di dalam pekerjaan itu. Apapun yang dilakukan oleh seorang murid tanpa kebenaran daripada guru dia, mesti tak ada sir dan juga tak ada keberkatan. Lianna sirra marmuzun fil izni la fil amali fafham. Karena sungguhnya keberkatan dan sir itu disimpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam izin. Dalam izin Allah, izin Syekh. Kalau Syekh bagi izin, maka mesti diberkati. Dan mesti Allah Subhanahu wa taala bagi hikmah dan rahasia kat situ. Ya kan? Jadi keberkatan itu bukan pada amal, tetapi pada izin. Syekh bagi izin, bagi kebenaran, sekecil apapun amalan itu mesti akan diberkati. Tapi kalau Syekh tak bagi kebenaran, sebesar apapun amalan itu tak ada berkat di dalamnya. Ya. Wallahu a'lam bishawab. Pembahasan tentang izin ini cukup panjang. Ya, kita cukupkan sampai sini. Insyaallah kita sambung esok. Wallahu a'lam bishawab. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. 20. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله. Sekian, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad wal afu minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.